Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan da Diego kan Paula, tasadot kan irresponsable dagiti anak da. Iti sabali a bangir, nakapan ni Jane ijay abroad, asan nga mo ni Diego. Idinadanon ti panagpawit ni Jane kan ni Betty. Inlakam na nga impawitan da Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas na pauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sino ka? Di na ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbag man ta nang kapasyar ka. Apay anag kutong kan ipag. Mangan ka kuma, tapno saan ka maidalit. Mga anak mat. Kurang lang amin ti agas ko. Iso siguro akastoy. San abale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it kunam. Apay, ayan ka din ni Jane manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbag man. Nasingpot ti imbilang kong anak. Amo na ti tumulong iti makasapol iti tulong. Kompletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins ng reseta ti doktor, nagatang kon. Hanya pa kita ginatgatang mo. Adumat. Gimata kadagiti na sustansya a prutas kanat natang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbag man. Tainraman na tayo a pinawitan ni Jane. Huwag nga rod bakat. Ala, mangan kan. Tapno makatumar ka ni ti agas mo. At da in-take out ko analuto amakan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makamuda matan iti bagida. No kayat da pa'y ti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Sandang agnakam. Isuakanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Inta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay kat inta Ore ko mano nasustansya mo't ti may paunag na. Tapno sana kumapsot. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti nasustansya at araon. Nagdadakkelan na giyanak da. No kumamat tulungan da di amada. Agbirok da kumay ti trabaho da Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan anakaramraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakailad a kanayaw? Idila na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsut ka. Adang aminan agas ko aginatang ni Diego. Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot a nagpautang kada kayo iti inggatang yaw? Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Apay, ayan tisyo man mau. Imbag man ta pinawitan na kayaw. Ada ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mat a pinawitan. Imbag pa tisyo man mau nga awawagam iti bastarda. Ta mas makatulong ken kangam na iti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Ay, wan nga rod, tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo.
Adda kamot dito'y ayan ti gripo. Ni, simaranta kamot, Paula. Huwan nga ron. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan na kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman no agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yumot ti kayat yo agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko no awan dapay. Tapno agsalukag damat kanong. Rumbang laang. Tainton makariknada iti bisin. Agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ida. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito'y sangok. Agpakawanak kan ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello anak, kumusta ka man nandita? Nasalon atak latta dito'y, mami. Da kayo kit dita, ha? Maragsakan launay datatang mo iti ipawpawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at taraunda. Nasayaat mat no kasta, mami. Kasde ka dilatta nga awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay. Ngam kinasaok ida, nga agbirok damat iti trabaho da. Imbagak nga ti ipawpawit mo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida agsalukag, no amuda nga da urayan dalatang, mami. Imbagak mo't daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng, aggunay da inton mabisinanda. Ay, una yan. Sige, mami. Taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka di lang ti trabaho dagiti anak mo, Ipag. Jay Maysa, simrek a waiter iti Maysa a restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok na kumamot tunay ti trabaho da, tapno agsweldo damat. Day tati imbagak, iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda. Mayat jay imbagham, asaan nga ilakaman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di ta Ipag. Di da ka no agsalukag no saan da makarik na iti bisin. Mabainak pa'y kankwana. Tauray saan nasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan inton sumangpet. Manipod pawpawitan ni Jane da pari Diego. At damot din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa Maysa, at dan trabaho di Maysa alalaki. No sabali la at tao ni Jane, iti kasdi nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta. Bilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego, sangwan ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance da. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di nasaysayaatan ti panakilangan na kadakwada. Hello anak, imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaraman ti employer ko kanyang. Anya? Napudno nga tamot lakan kaday ta nga employer mo, anak ko? Paliiwag pa'y mami. Imbaga na anong kanusong bata.
kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka dimot laang day tao. Amangan no naranggas to no agasawa kayon. Barang no saan to ngagbaliyo. Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwom ana imbag anak ko. Narigat ti maisagmak. Ken maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalay sa. Kalay sa Adagos? Jack pa'y mat sinungbatan. Inton masungbatam anak ko, iso day tati kayat ko asawan. Okay, Mami. O sige na, Roden. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbababawi pa'y kit din iti inararamid na idikan ko na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti di maklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wen nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kayat ti anak ko. Una, taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damot babawik, no apay asan ko nga inaramid ti pagrebengaken ko na kasama. Ngam imbaglakid din ta iti kabsat mo tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso tinakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ne, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, ano number mat? Asino nga tada ito eh? Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amom ti number ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yung ang makiasawak iti may sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngamda ito'y kat may sa European. Di addan to apokok a European. Ni Tatang Mat, di gampay nagasawa, apo ko Adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatangan. Kaya't na Adagos. O sige nga Rodtang. Bye. Sige anak. Bye. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo kan ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana a European? Napintas ni Jane. Awan dakas na. Lumagustuhan ti may sa agang ganaet. Ay na, addan tumanugang ko agang ganaet. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarop. At iubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon iti Europe. Huwag nga ron. Numabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan? Akas iti inaramid ko idikan kwa na. Kita man ladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong ka data. Nagnakam laeng ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laeng ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insing-hasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intunkuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Magasawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usarenda. Ada pa'y mayat, makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpo, no agrigat ti babae iti sidong ti lalaki. At damang isukat iti asawa na. Nang rona no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki. Awan lat ammo.
Hello, anak. Mami, saan ka di nga dasulad da tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sular da ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidag da iti karayan. Saan ka di, mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, mami. Nagararamid idi da tatang mo. Ngam awan laang ti pagpuunan da. Iso nga insardeng da, kat napanda iji syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, mami. Ibagak kada tatang nga agawid da dita. Ta iso da ti agaramid. Sige. Ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag ka may. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti hollow blocks? Wen anak, apay ka day? Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, ta agaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya? Agaramid iti balay kunam? Wen tatang, awan matla ti permanente at trabaho yu dita. Ijay probinsya, mabalin kayo ti agaramid iti hollow blocks ngay lako yu. Kadwayo ni mami. Mayat nga agpayso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kamin nga agabang. Nadadail nga minen jay basit abalay ijay nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Ay na, agyaman nakunay, anak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapongluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.